Uroe nyoe cukup le ka ureueng seumayang le. Tapi harta riba mantong geupajoh. Cukup le uroe nyoe ureueng puasa, oh ramé. Tapi cukup le harta-harta geuh geucok, bahkan ladôm harta aneuk yatim geucok. Geupajoh geupasoe lam pruet geuh. Nyoe ureueng takwa nyoe. Lôn ulôn duek kubu bak gob. Ureueng syik lôn rata blang gob jak upah. Mungkin droeneuh seunang-seunang dah nantong. Tapi lôn peugah nyoe na teuingat ngon ureueng syik. Tapi di kala uroe nyoe droeneuh hana teuingat ngon ureueng syik. Nyoe buleuen Syakban menuju Ramadan. Karena Syakban adalah gerbang menuju kepada Ramadan. Ramadan pertama 10 awai rahmah. 10 nyang keudua maghfirah. 10 nyang keulhèe itqu minan nar. Tapi di kala geutanyoe bunoe nyoe ureueng durhaka keu mak keu yah, jangan mimpi engkau tercatat sebagai orang muttaqin dan tempatnya jannah Allah tidak akan kita dapatkan. Bayangkan, tujoh boh aneuk ka duek-duek inan, geubôh lé mak tanyoe lam mangkok, peuduek. Nyak, bèk bagi-bagi nyoe beuh, abang, bèk bagi-bagi ngon adék. Nyoe keuh sie sikilo, ya alhamdulillah, na neubri keumudahan lé Allah. Na ijok bak gob, gob na idéh péng ayah, hana kapajoh nyoe keudua. Bèk ka klik-klik nyoe keudua. Gèt, ijok pompa, ka di hotel beuh. Geujaga, keudroe geuh, meusikrek nyoe keudua. Ayah hana keuneuk pajoh keudroe geuh, mak hana keuneuk pajoh keudroe geuh, asai kana keu aneuk. Neubayangkan dum nan cinta mak dan ayah keu aneuk watèe nyoe mantong. Pakri uroe nyoe mi. Teungku, uroe nyoe droeneuh Teungku, ngeuéh ngon lakoe mangat teuka soe, na teuingat mak lam kubu geupoh malaikat. Ha? Neujak ateueh honda ngon lakoe neukeudeh u pantai nyang meu'en, nirôn menyambut bulan suci Ramadan atau uroe Lebaran, na teuingat mak di alam kubur, iyup bak lawah inan teungoh diseumpet lé kubur. Na teuingat. Pakon geupoh lé malaikat? Gara-gara bak jih peulade geutanyoe lam donya tinggai puasa hana qada. Pakon geupoh lé malaikat? Karena bak jih tinggai seumayang. Uap geutanyoe adoh teutoh ié sabe hingga lé gobnyan bunoe tinggai seumayang hana qada. Pakon geupoh lé malaikat? Karena bak jih gobnyan hana geujak beuet. Karena sibuk adoh geuhira-hira geutanyoe. Sakét po nyoe teuga po jih, sakét po jih teuga po nyoe. Cuba bayangkan ata nyan ureueng nyoe ka lheueh na saboh-saboh sapo aneuk. Bayangkan perjuangan. Bèk neubiarkan mak geupoh lé Allah dalam kubur. Bèk neubiarkan ayah geuazeueb dalam kubur sampai uroe kiamat. Dum nan gaséh sayang mak dan ayah keupada geutanyoe, meunan kheueh beuneucinta dan geugaséh lé Allah keupada ureueng syik geutanyoe. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yang mulia kepada Abu Imum Masjid, pengurus masjid, takzim kepada beliau tuan yang akan berhadir, istimewa kepada Teungku Syik, Teungku Imum, perangkat desa Matang Guru, bandum yang akan berhadir, dan juga hana tuwoe lôn tuan kepada Ketua Pemuda beserta jajarannya. Teristimewa pula kepada panitia pelaksana majelis taklim tiap-tiap malam Senin. Ya, alhamdulillah, malam nyoe ka neupeucaya lom ulôn tuan dari sekian lama, ulôn tuan hana hadir karena Nabi dalam keadaan sakit oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapi alhamdulillah, malam nyoe dengan kudrah iradah-Nya, Dengan mukjizat Nabi besarnya, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, malam nyoe ka hadir bak teumpat lôn-lôn, dan juga ulôn tuan mengucapkan ribuan terima kasih kepada droeneuh. Kala watèe nyan lôn azan, droeneuh meudoa kepada ulôn tuan. Nyoe jasa droeneuh, doa droeneuh, ulôn tuan hai balah, melainkan Allah Subhanahu wa Taala yang akan membalasnya. Dan yang sangat teristimewa, penghormatan takzim daripada ulôn tuan kepada kaum muslimin, muslimah yang ka berhadir di bak malam yang mulia ini. Jadi, tema tabeuet malam nyoe ialah ciri-ciri orang yang bertakwa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'adallahu alladzina amanu. Allah ka lheueh neumeujanji ngon ureuëng meuiman, wa 'amilus shalihah, dan orang iman tersebut, orang yang beriman tersebut ialah berbuat amal yang saleh. Peue janji Allah, lahum maghfirah, Allah ampunkan dosa. Wa ajrun 'azim, dan Allah memberikan pahala yang sangat besar kepada orang-orang yang melaksanakan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng meuiman nyang teuh, alladzina yakhsyauna rabbahum bil ghaib. Nyang ureuëng meuiman. Ureuëng nyang beriman ialah nyang geupeucaya lé gobnyan keupada nyang hana deuh. Allah hana deuh takalon lé geutanyoe, tapi taimani na Allah. Azeub kubu hana deuh takalon uroe nyoe, tapi taimani na azeub kubu. Uroe kiamat na timbangan, uroe kiamat singoh cok catatan amai, uroe kiamat singoh meulintas ateueh tutoe siratal mustaqim nyang Allah bentangkan di ateueh neuraka Jahannam. Taimani mandum-mandum nyoe na. Itulah orang yang beriman. Nah, dikala orang beriman tersebut dia tidak takwa kepada Allah. Dalam ayat yang lain, Allah menyebutkan, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih." Wahai orang-orang yang beriman, takwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Jadi, bék maén-maén takwa keu Allah. Terjadilah pertanyaan, lôn teungku ka takwa keu Allah? Karena lôn na lôn seumahyang, jangankan wajéb, sunat leubeh. Lôn na lôn puasa, jangankan wajéb, sunat pun leubeh. Lôn na lôn boh zakeuet, bahkan sunat pun leubeh. Lôn sangat berinfak kepada fakir dan miskin, yatim, dan lôn santuni, nyan pun leubeh. Pertanyaannya ialah, apakah nyan ka geupeunan ureuëng meuiman? Apakah nyan ka geupeunan ureuëng nyang muttaqin? Gohlom nyoe. Apabila gohlom na tujoh peukara bak geutanyoe, maka kita belum dinamakan orang yang muttaqin. Apa kata Allah? "Wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin, wa ja'alna Allahumma minhum ya karim." Bak ayat yang lain Allah menyebutkan, "Innal muttaqina fi maqamin amin." Nyan ureuëng muttaqin akan mendapatkan keselamatan di dunia sampai yaumil kiamat. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai ureuëng nyang meuiman, takwalah kepada Allah haqqa tuqatih, yaitu yang sebenar-benar takwa kepada Allah. "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun," kata Allah. Janganlah engkau mati kecuali kamu di dalam Islam. Itulah orang yang muttaqin, yang selalu membawa mutiara yang neujok lé Allah, yang neuboh lé Allah lam dada geutanyoe, hana keu mandum ureuëng geujok. Tapi nyang tajaga. Dan mutiara nyan yaitu iman. Maka bak phon iman. Wa'adallahu alladzina amanu, beriman. Kalian baru berbuat amal yang saleh. Sering kan teungku nyoe lam doa. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah. innaka antal wahhab. Habéh dah dua ayat. Rabbana la tuzigh qulubana, ya Rabbi, ya Tuhan kamoe. La tuzigh qulubana, ya Allah, bèk condong até kamoe. Artinya bèk condong até kamoe kepada kemaksiatan kepada-Mu, ya Allah. Ba'da idh hadaitana, sesudah Engkau memberikan petunjuk kepada kami. Nyoe tajak masjid, petunjuk Allah. Taibadah, taufik Allah. Maka nyoe bèk bangga diri, apa yang kita lakukan adalah tenaga droe, bukan. Semuanya adalah titipan daripada Allah. Ya, Rabbana la tuzigh qulubana. Kan sering tabaca, ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah. Ya Rabb, neukaruniai lé Droeneuh ya Allah kepada kamoe rahmat Droeneuh. Apalagi itu kan bulan Sya'ban. Keuneuk habéh menuju kepada bulan Ramadan. Bulan Sya'ban, perbanyakkanlah kita berselawat kepada Rasulullah. Kenapa? Karena bak bulan Sya'ban nyoe na neupeugah sidroe malaikat lé Allah. Malaikat nyan rayeuk, ulèe geuh nyan di Arasy. Gaki geuh nyan di bumoe nyang keutujôh. Sayeuep geuh nyan di ufuk barat sampai bak ufuk timu. Nyan sayeuep. Bina rayeuk malaikat, Bu. Apa kata Allah? "Ya malaikat Lôn, menyelamlah kamu di dalam lautan kehidupan." Maka bak buleuen nyoe ureueng nyang meuseulaweuet sigoe, malaikat nyan neunon lam lautan kehidupan dan dia bangun geukeuprah-keuprah sayeuep. Maka tetesan nyang ié nyang na bak sayeuep nyan bunoe, saboh tetesan sidroe malaikat diciptakan lé Allah. Keu saboh, keu geutanyoe nyang meuseulaweuet bak buleuen Sya'ban. Kenapa? Sya'ban adalah syahri, kata Rasulullah, buleuen Lôn. Dan Sya'ban ialah buleuen nisfu Sya'ban ka lewat, yaitu geugantoe buku nyan bak malam nisfu Sya'ban. Mungkin nyan ka lheueh peugah lé gurèe laén, tapi taulang lé tu na tinggai. Malam nisfu Sya'ban, neupeuampon dosa mandum lé Allah. Nyang hana neupeuampon, pertama, ureueng-ureueng nyang meusihé. Keudua, kahen seujeuneuh nyan cit. Keulhèe, ureueng nyang minuman khamar, ureueng mabök bakong, mabök sabé sama. Nyang keupeuet, ureueng boh silaturahmi. Nyang keulimong, ureueng nyang durhaka keu mak dan keu ayah, dan juga diikuti seorang suami dosa kepada istri, seorang istri durhaka kepada suami. Malam nisfu Sya'ban hana neupeuampon dosa. Maka uroe nyoe lé geutanyoe ka lewat nisfu Sya'ban, mari sama-sama tapeurbaiki jati diri geutanyoe, yaitu tentang rahmat karunia daripada Allah nyang talakèe. Malam nisfu keunan baca Yasin. Ya, go, ya, mana? Ha, ulang lom. Yasin nyang baca phôn nyan di Allah mudah rezeki dan barokah. Nyoe makna mudah rezeki nyan, nyoe bèk lam pikeran sikeupèe saja. Ya Allah, Nabi mudah rezeki ka hék taseumayang malam nisfu Sya'ban. Hék tabaca Yasin, tiep phôn mudah turun ka rezeki, hana tamah-tamah saja. Peugah lom hék, peugah Teungku sabe mudah rezeki. Padahai ilôn siuroe meutuwah péng 100 ribèe sabe, 100 adoe sijuta. Nyan meunan, ladôm ulèe geukeupai, kon meunan. Watèe neukheun rezeki lé Allah teukeudi, uroe nyoe neubri rezeki lé Allah saboh, seperti 1 juta. Umpama kan. Tapi geubri mata buta lé Allah, jeuet. Ha. Maka uroe nyoe mata geutanyoe na kalon Al-Quran itu rezeki. Mata geutanyoe na takalon mak ngon ayah nyan rezeki. Mata geutanyoe uroe nyoe na takalon para ulama nyan rezeki. Dan jaroe geutanyoe uroe nyoe na tanafkah bak jalan agama juga rezeki. Allah neubri sehat keupada geutanyoe uroe nyoe nyan rezeki paleng rayeuk untuk. Nyan adalah yang pertama. Yang kedua, ayo tameudoa, "Ya Allah, beupanyang umu. Allahumma tawwil umurana." Mandum geutanyoe meulakèe beupanyang umu. Padahai makna panyang umu ini adalah beupanyang ibadah. Nyang keulhèe tameulakèe doa geutanyoe husnul khatimah. Nyan nyang lôn baca sanyoe. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Sesungguhnya Engkau, ya Rabb, Maha Pemberi rahmat kepada hamba. Tawaffanil muslim wa alhiqna bis salihin. Ya Allah, wafatkan diri lôn, ya Allah, dalam Islam dan beusapat lôn sajan ureueng-ureueng nyang saleh. Nyoe teungku bak buleuen Sya'ban. Dan peue nyang keulebihan buleuen Sya'ban nyang geutanyoe peubuet amal talakèe karunia daripada Allah ialah puasa. Ureuëng puasa siuroe lam buleuen Syakban, Allah bi keupada geutanyoe syeuruga. Ureuëng puasa meusibuleuen buleuen Syakban, peuet boh keuleubehan Allah jok keu geutanyoe. Pertama, watée sukrat mawöt geutanyoe mudah iteubiet nyawa. Keudua, peungeuh lam kubu. Nyang keulhée, geutôb malée bak uroe kiamat. Nyang keupeuet, geusapat ngon ureuëng nyang siddiqin, sajan para-para nabi. Sibarang gasoe yang ingin berjumpa dengan Rasulullah, maka puasalah selama Syakban paling kureueng 3 uroe. Nyan ingin berjumpa dengan Rasulullah. Mi, Teungku, bandum nyang ka teuhadir. Pakon uroe nyoe lé geutanyoe beuleu tapeubuet amal nyang saleh, Teungku, Mi, asoe syeuruga, bandum nyang teuhadir. Karena geutanyoe padum uroe teuk akan tawoe bak Allah. Droen akan woe bak Allah, droen akan jipajoh lé cacing tanah, droen akan jipajoh lé ulat kala limpeuen di dalam kubur di alam barzakh. Ingat, asoe kitab Daqaiq. Nyang peurtama, geutanyoe kan sering tameukhanduri dari uroe 1 sampai 7 lé teuma. Ya. Jadi bak uroe lhée, nyang bak uroe lhée, nyawöng geutanyoe jilakée izin bak Allah. Droen kan woe bak Allah, satu saat lôn nan cit. Nyawöng adalah satu kekasih geutanyoe. Nyawöng nyoe neuboh lam tuboh manusia lé Allah, nyang neupeurintahkan bak malaikat, yaitu nyang namanya malaikat Arham nyang geutiup roh geutanyoe di alam rahim mak tu. Nyoe neutentukan peuet macam, ya kan? Pertama, rezeki, kedua, ajal, ketiga, sa'adah, keempat, syaqawah. Nyoe malam nyoe nyang ka hadir keunoe mandum, mantong na nyawöng sajan teuh. Tapi neuingat, nyawöng nyoe titipan Allah nyang geujok bak droen. Nyawöng nyoe titipan Allah nyang geujok bak ulôn. Satu saat nyawöng tersebut ia akan keluar daripada tuboh geutanyoe mandum. Nah, dikala ka iteubiet nyawöng daripada tuboh, maka tuboh geutanyoe akan menjadi busuk. Sigohlom nyan, pokoknya berbuatlah amal yang saleh. Nah, jadi watée ka lhée uroe dilakée izin lé roh bak Allah, "Ya Allah, neuizin keu lôn, ya Allah, lôn jak saweue jasad lôn, ya Allah." Maka bak watée nyan geubri izin lé Allah. Gét. Nyawöng dijak bak kubu didong dari jiôh, dikalon mi jasad nyang ka teubujur kaku. Bak watée nyan watée dikalon lé roh geutanyoe mi meutuwah, darah ka iteubiet lam babah, lam idong, maka diklik roh cukup raya. Ubena makhluk Allah mandum deuh deungoe su nyawöng klik, su roh klik, deuh deungoe. Illa nyang hana deuh deungoe jin dan manusia. Iklik. Udah lé roh, hai jasad nyang gasien, lam donya barô jih gata sibuk deungon pangkat, gata sibuk deungon jabatan, gata sibuk deungon aneuk dan hana itolan. Hantom pernah gata ingat keu teumpat nyoe. Nyoe keuh nyoe teumpat duka cita. Nyoe teumpat seupôt. Nyoe teumpat kala limpeuen. Nyoe teumpat ulat. Tapi gata sibuk dalam mengejar tentang duniawi. Bak watée nyan ka hadiah gohlom nyoe bak teumpat nyang neuubah lé Allah. Nyoe mandum keujadian. Nyoe nyang lôn baca, nyoe nyang lôn peugah nyoe hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka, nyoe uroe keulhée. Uroe keulimong. Uroe keulimong dilakée idin lom roh. Ya Rabb, izinkan keu lôn lôn jak saweue jasad lôn, ya Allah. Allah mengizinkan roh lôn jak saweue jasad. Dikalon idong dari jiôh lom diklik dikalon. Bak babah iteubiet darah, lam idong iteubiet darah, bak mata ka iteubiet darah, bak punyueng ka iteubiet darah, badan geutanyoe ka keumbong, barokon barô jih teuga lé geutanyoe uroe nyan hana lé, barokon mata geutanyoe elok uroe nyan ka dipajoh lé ulat, barokon babah geutanyoe tajam kheun keu gob uroe nyan hana lé, tinggai rahang, tinggai gusi tok, tapi keu watée uroe nyan adalah uroe peunyesalan nyang nyata. Dikheun lé roh, di gata barô jih teuga teuh, di gata barô jih kaya teuh, gata barô jih lagak teuh, hantom pernah gata tapeubuet nyang Allah yue, hantom pernah yo di gata teumpat nyoe, nyoe keuh adalah teumpat seupôt dan teumpat duka cita. Maka Teungku Umi, na peureulée peungeuh kubu, peureulée jawaban. Pertama, seumayang Isya tepat waktu. Yang kedua, tahajud di kala waktu sepertiga malam. Nyang keulhée, mulazamah neupeubuet seumayang tarawih dari phon sampai lhée ploh. Seumayang tarawih. Nyang bri waktu seumayang tarawih. Baik dia meunoe. Seumayang tarawih, katanya. teuda ramé ureuëng keu éh teuh. Maknanya ka keunoe, keunoe, keunoe. Oh, rumoh. Buet, buet kueh. Buet kueh uroe raya, kan, mudah uroe ka buet kueh, sang-sang di kueh, buet tron-tron teupô tu. Nyoe watée lagée nyoe ho kueh, watée lagée nyoe ho ma bidan, watée lagée nyoe ho ma tuan, watée lagée nyoe ho lakoe. Ha? Maka bak uroe tujoh lagée nyan lom. Lagée jih lom lé nyawöng, "Ya Rabb, neubi idin keu lôn untuk lôn jak saweue jasad lôn." Neubi lom lé Allah. Ban didong dari jiôh dikalon lé nyawöng bak tuboh geutanyoe mi, ka abéh baju ulat. Uroe keulimong ka keumbong dia. Ya, bak uroe tujoh ka beureutoh. Ka beureutoh ulat-ulat nyang dikab mata geutanyoe, babah geutanyoe, utak geutanyoe, jaroe, gaki, mandum. Ha? Mandum tuboh geutanyoe, maka jikareuet ateueh tanoh nyan. Nyan uroe nyan cit bayang nyan. Pat toh teuga tanyoe nyoe? Pat toh lagak teuh lom? Pat toh mulia lom tanyoe nyoe? Pat toh lakoe? Pat toh peurumoh? Pat toh aneuk? Pat toh beurakan? Pat toh, pat toh mandum nyan, pat? Nyoe ditimplak, dikheun lé roh. Sibok. Hai jasad lôn, uroe nyoe gata sibok ngon aneuk hana teumé beuet, sibok sabe. Nyang sibok ngon lakoe, nyang sibok ngon meuneukat, nyang sibok uroe nyoe ho ka ata nyan. Maka neupeugah lé Tuan Fatimah. Fatimah Az-Zahra sia salah satu di antara peuet droe inong nyang ka neupiléh lé Allah. Ulang, pertama itu Maryam binti Imran, mak Nabi Allah Isa. Yang kedua ialah Khadijah binti Khuwailid, istri pertama Rasulullah. Keulhèe, Asiyah binti Muzahim, peurumoh Fir'aun. Keupeuet, Fatimah Az-Zahra binti Muhammad Rasulullah. Peue neupeugah bak Sayyidina Ali? "Ya Ali, apabila lôn tuan wafeuet, dikala ka lheueh neukubur lôn, ka lheueh neuseumiyueb lôn, maka droen bèk lé woe." Meujeuet geutanyoe cit neupeurati ureueng nyang lôn. Tanyoe meunan peurumoh teumeuninggai lheueh teumiyueb sigoe ngon ureueng nyang jak laén di awai nyoe. Lôn tanyong bak lôn. Peue kureueng peurumoh geutanyoe barokon di hireuen geutanyoe gara-gara na peurumoh hana tameudina. Gara-gara na peurumoh geutanyoe ka teudong seumayang nyoe teungku. Gara-gara na peurumoh na aneuk dididik aneuk geutanyoe teungku. Di seumanoe aneuk geutanyoe, di tagun bu aneuk geutanyoe, di hireuen sakét geutanyoe teungku. Pakon teuga geutanyoe teungku, aneuk ka teumiyueb peurumoh setiap uroe laju. Nyoe kiban cara geutanyoe teungku linto-linto harapan. Bèk meunan lé tapeugah, taubah teungku. Jangan membiasakan yang biasa, tapi biasakanlah yang benar. Soe nyang wafeuet bunoe? Fatimah Az-Zahra. Soe Fatimah? Aneuk Rasulullah. Dan Fatimah ialah salah satu di antara empat wanita yang telah dipilihkan oleh Allah. Tapi neuwasiet bak Sayyidina Ali, "Ya Ali, bèk lé neuwoe watèe lheueh neukeubumikan lôn, watèe lheueh neuteumiyueb lôn. Ureueng laén jak woe, bah jak woe keudéh. Droeneuh neudong siat bak kubu lôn neubaca Al-Quran." Nyoe nyang lôn. Ma uroe nyoe lé geutanyoe hana tabaca keudroe, ka tayue bak teungku, nyan meunan daleh. Nyoe nyang lôn peugah, aleuh taseumiyueb peurumoh dinan, takeubah sidroe dinan peurumoh dalam kubu teungku. Barokon gobnyan jasa inong teuh, meunan siturah ureueng inong barokon jampan jasa ureueng agam teuh. Tapi na teuingat, lhèe boh langkah ureueng geujak woe, maka trok malaikat neuteumanyong lam kubu. Pakri meunyoe peurumoh lôn hana geuteu'oh geupoh lé malaikat. Kadang deungon wab geuhira lôn, deungon wab khadam lôn. Maka geuhnyan kadang hana geuseumayang Isya. Ha? Deungon wab aneuk geutanyoe geupeulara, tinggai geuhnyan puasa. Deungon wab sibok meuneukat kadang geuikot geutanyoe, ka hana geuteumé lam majelis taklim. Pakri geuhnyan? Cuba tapike. Beusayang, droeneuh ureueng inong beusayang, neukeulakoe, bèk meukeubah lakoe lam kubu siat nyan. Iban cit, bacalah surah Al-Baqarah, bacalah surah Yasin nyang jeuet-jeuet asai beurôh neubaca. Nyang neubaca, bèk neubiarkan suamimu dipukul oleh para malaikat di alam kubur. Sayangilah dan cintailah dia dengan cinta yang sejati. Bèk cinta nyang meunan di dunia, mantong teuga, sayang. Mantong leupeng. Abang peunoh-peunoh, meunan teutiek lam tika, bèk lé lam kubu, lam tika ka keubah. Meukuda inong lagèe. Nyoe kan dua. Nyoe kan. Kai. Nyang ka, bak uroe keujôh, hana di. Soe cit nyang peungon geutanyoe? "Man adlamu ara fid dunya ajmal minka, ana wa amaluka shalih." Amal yang saleh geutanyoe. Kai. Berbicara tentang takwa, ya, tentang iman, ka lôn jelaskan, ya, tapi berbicara tentang takwa, man nyang tah deungon teungku nyang geukheun ureueng takwa, nyoe na tujoh boh peukara. Nyan barô beutôi-beutôi geukheun ureueng takwa. Meunyoe hana nyan, Kalau tu perlu takwa. Ai Teungku lôn na lôn puasa, hai lôn Teungku bulan Ramadan, hantom tinggai Teungku. Nyoe na tujoh peukara, meunyoe gohlom na nyoe, gohlom kira walaupun droen puasa. Pertama, Allah ciptakan lisanmu, Allah menciptakan lidahmu ialah bukan untuk menggunjing, bukan untuk mengupat, bukan untuk memfitnah. Kenapa? Apabila lam donya lagèe nyoe tapeubuet, göt, Allah bi göt uroe kiamat. Uroe nyoe lam donya tapeubuet buet brôk, Allah akan ubah beuntuk geutanyoe singoh uroe kiamat, jeuet muka lagèe muka buet. Nyoe ureueng nyang fitnah, nyang adu domba, teutuléh lam hadis Rasulullah nyang bahwa mereka akan diubah beuntuk lé Allah, jeuet keu muka buet nyoe uroe kiamat. Nyoe. Ha? Yang pertama, lisan nyoe adalah geuyue berzikir. Yang kedua, Allah menciptakan pruet. Bukan pruet nyoe. Nyoe geuciptakan pruet lé Allah ialah kon untuk pasoe nyang hareuem. Untuk pasoe nyang hareuem, maaf. Uroe nyoe cukup le kon ureueng seumayang le. Tapi harta riba mantong geupajoh. Cukup le uroe nyoe ureueng puasa, oh ramé. Tapi cukup le harta-harta gob geucok, bahkan ladôm cit harta-harta yatim geucok. Geupajoh geupasoe lam pruet geuh. Nyoe ureueng takwa nyoe. Belum. Jeulaih, Bu? Nyoe puasa, puasa, puasa. Ada gok, ada gok, lagèe biasa ju. Nyoe dalam takwa, Bu. Maka, definisi takwa itu cuma dua. Pertama, peubuet nyang Allah yue. Kedua, peujiôh nyang Allah tham. Maka neupeugah babah phon bunoe untuk berzikir. Kedua, neupeugah pruet pasoe nyang haleue. Keulhèe neupeugah mata untuk neukalon nyang haleue-haleue. Nyang boleh puasa bagi ureueng tu. Macam tu, kat kalian dah di kaum nyan. Jadi berarti bantuan itu nak pernah di dia kan? Ya, bantuan, ya, nyang keu bahasa ureueng nyoe, nyang boleh puasa pun, ya, peulalè puasa tu. Nyang bak lôn tadi kan peulalè puasa tu. Ya, peulalè puasa. Nyang kan tu. Nyang tajak di galang, di jalan, penagang, pantun dah tadi. Tadi ka masih anak jam tu, ha? Dalam kursi tiro, hari mau buka kuih. Dia awak buka kuih buah nyang tadi. Dah tadi dah boleh puasa. Jadi na lu ayo ke. Ya, meukilat-kilat di muka, di budak, jeuet lhôk lhôk. Nang tiga lôn jak ngon lôn. Cukup tham jeuet ngon tu baik ke. Cukup iyo betul. Nyang lain tu. Dak dah tu baik ke. Betul, betul. Astagfirullahaladzim, ya Allah kan. Astagfirullah, kita kena astagfirullah. Roh tak ada ni. Ke yang boleh ente baca pada apa? Tanya leh. Ah, Teungku, nama bingkang lu, ayo dong bingkang. Bingkang kali bukan bunda rumah dia, pihak dia orang. Namanya dah kan. Man cara Teungku jeuet, jeuet nyang bèk tak bleuet lagi. Maksud tak bleuet lagi hai, nyang boh rorong, boh malèe. Aku malèe. Bingkang, mata dia kenal. Nyan na takwa mana dia? Ah, nyan na takwa. Maka ureueng nyang takwa nyan bunoe, tunduklah matamu, puasalah matamu daripada yang haram, dan jalankan, lihatlah matamu itu yang dihalalkan Allah. Makanya puasa mandum. Ya? Puasa. Ka dia. Ni kok kata. Nyang keupeuet punyueng. Nyoe geuyue nyang haleue. Oh, nyan jaroe nyang keulimong. Geuyue cok nyang haleue. Ha? Geuyue peugöt nyang haleue, nyan jaroe. Nyang keunam gaki, geuyue jak bak teumpat lagèe nyoe. Nyang ketujoh, nyang ketujoh ialah hati. Ya. Maka tacok keusimpulan bak tujoh peukara nyoe. Tujoh peukara nyang ka lheueh seubut nyoe pat. Nyang peurtama, lé geutanyoe lisan untuk berzikir, artinya tapuasa bèk meugunjing, puasa bèk meuupat, ya, puasa bèk memfitnah, puasa juga bèk mengadu. Nyang keudua, Allah ciptakan pruet geutanyoe, pasoe nyang haleue. Nyang keulhèe neupeugöt mata, kalon Al-Quran, kalon maksiat, kalon suami, kalon para ulama, dan nyang keupeuet ka deungon ileumèe nyang munafaat. Nyang keulimong, "Wa ma anfaqtum bi syai'in yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin." Apa saja yang kamu infakkan, yukhlifuhu, Allah gantoe laén. Wa huwa khairur raziqin, seugöt-göt peubri rezeki hanyalah Allah. Nyoe mantong na keuseumpatan. Mari sama-sama geutanyoe untuk selalu berubudiyah kepada Allah. Beuna puasa mandum. Babah na puasa, mata puasa, idong puasa, punyueng puasa, ya kan? Jaroe puasa, gaki puasa, até pun puasa. Dari peue na puasa até? Daripada sifat iri, daripada sifat dengki, daripada sifat sum'ah, takabur, sombong, congkak, dan lain sebagainya. Kenapa? Karena geutanyoe uroe kiamat akan akan geubangkét. Nah, watée ka geubangkét bak uroe kiamat, geutanyoe nyoe pat lam hadis sahih Nabi neupeugah, 12 boh jamaah teuh. Nyoe droe aneuk lôn sama. 12 boh jamaah nyang geubangkét lé Allah. Jamaah nyang phon nyang geubangkét ialah singoh ureuëng hana jaroe, hana gaki. Jaroe hana, gaki hana. Kiban cit nyang lagée meubalek-balek teungoh lam padang mahsyar uroe kiamat. Soe teuma ureuëng nyan? Ialah ureuëng-ureuëng nyang menyakiti jirannya. Nyoe watée kheun jiran, ureuëng ngiréng. Mau ureuëng ngiréng, kon ureuëng ngiréng tok-tok meunan. Nyang saboh gampông teuh sama teuh. Jiran teuh, 20 boh, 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 saboh. Nya, peuet boh Panca Indra. Nyan bék tapeusakét até ureuëng nyan, bék tameupaké ngon ureuëng nyan, bék tameukoh-koh syara ngon ureuëng nyan. Óh lheueh nyan bék tameukoh-koh syara nyang seunasab. Adé ka hana göt ngon abang, abang ka hana göt ngon kak, kak ka hana göt ngon mabit, mabit ka hana göt ngon abuah, matéh, manéh, abéh mandum. Nyoe ureuëng koh silaturahmi nyoe, keuh maka uroe kiamat waktu bangkit tanpa tangan dan kaki. Artinya, nyoe keuh nyoe. Peue nyang tapeubuet lam donya, singoh pembalasan deungon bak Allah, nyoe lagée nyang talakée, lagée nyang geujok, kiban talakée. Ka saboh. Nyang keudua, nyang keudua, singoh uroe kiamat akan dibangkitkan oleh Allah, yaitu muka mereka seperti binatang, yaitu babi. Lagée muka bui. Ulée-ulée bui, badan-badan manusia. Siapakah mereka? Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Ureuëng-ureuëng nyang mengabaikan salat. Ureuëng seumayang leuhô bak asa, seumayang asa bak meugreb, seumayang meugreb bak isya, seumayang isya bak suboh, seumayang suboh poh ureuëng. Nyoe sengaja, nyoe bahasa mutaaddi, sengaja. Bék lé neupeugah hana seumayang. Nyoe na seumayang. Tapi beuteulat-teulat, maka neraka wailunlah tempatnya, dan dia diubah bentuk oleh Allah seperti kepala babi. Masa Nabi Allah Musa. Masa Nabi Allah Musa baroe jih seumayang lagée tanyoe uroe Jumat. Nyoe baroe jih uroe Sabtu. Uroe Sabtu. Jadi kaum Nabi Allah Musa, yaitu kaum Bani Israel. Bak watée nyan, neubi ujian lé Allah. Karena kan meunyoe uroe-uroe Jumat nyan kan pantang. Hai toh meunyoe surah geutanyoe, uroe Jumat bék jak lam uneuen meunan, ya? Bék jak laôt, bék jak u krueng, nyang meunan. Nyoe tapatéh nyoe. Baroe jih awaknyan hai patéh, baroe satu hai patéh. Jak. Jak tu neubi ujian lé Allah, eungkot cukup jai meuteumé. Lalée awaknyan ngon eungkot nyan, hana ibadah kepada Allah, meuubah beuntuk lé Allah menjadi, yaitu wajah monyet. Jeuet keu kera dua nyan. Ka, sampai maté. Naudzubillah. Bukan, neutanyong tu, "Hai Teungku, tanyoe uroe nyoe kon le ureuëng jak uneuen uroe Jumat, Teungku? Ulôn ie rayeuk, Teungku." Nyan lôn keudroe, lôn tanyong Teungku. Jadi, apa ni? "Hai Teungku, uroe Jumat kon le ureuëng jak u laôt, Teungku? Kon le ureuëng jak u krueng uroe Jumat, malam Jumat hana pantang lé?" Neukheun hana ka jeuet keu buet, kon nyan tanyong. Kon nyan meunan. Jawabannya doa Nabi geutanyoe, Rasulullah Nabi Muhammad. Pajan, watée masa Rasulullah, na sidroe ureuëng hana seumayang. Ka lheueh geuteumanyong geupeukafan lé para sahabat, geupasoe lam keureunda. Lheueh geupasoe lam keureunda, ka mèk-mèk, ka goyang. Jadi watée goyang nyan, ka kalon lé Rasulullah. Ban buka lé Rasulullah, rupanya sudah berubah bentuk. Ka kon lé wajah manusia, ka wajah bui, ka ulée bui. Maka watée Rasul berdoa, "Ya Rabb, ya Allah, bék neupeuleumah aéb nyoe lam donya, ya Allah, kepada umat lôn." Neukalon beuna cinta Rasulullah kepada geutanyoe berdua. Nyoe sikira jih hana lôn doa lé Rasulullah, uroe nyoe geutanyoe hana seumayang, meunan hana seumayang, meunan meuninggai, ubah dibentuk ulée-ulée bui badan manusia. Tahu keunan keumanö? Nyoe dulu. Ya kan? Syukur kepada Allah. Bersalawatlah. Beuleu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena gobnyan yang akan memberikan syafaat nanti kepada kita di yaumil qiyamah. Hana dua. Nyang keulhèe. Nyang keulhèe ialah watèe neubangkit uroe kiamat, Teungku. Nyoe menjadi pelajaran, Teungku, maka lôn kheun nyoe masalah tasawuf. Jadi, nak jeuet pelajaran, nak jeuet ingatan kepada geutanyoe supaya geutanyoe tamah yakin taibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala dalam sisa-sisa udép lam donya. Karena pakon? Udép lam donya ni hana seberapa ngon tinggai di alam kubur. Ha? Pertama, geutanyoe lam rahim mak 9 buleuen 10 uroe. Pinah dari nyan lam alam donya, ka na umu 70. Taruhlah teuga that, meunyoe na panyang umu 100. Leubeh bak 100, nyan tadeungoe hana deuh lé, mata hana deuh takalon. Ka meunan. Taruh meuseu teukeudi na geubri umu udeb lé Allah. 100 thon, pat nyang ka treb that. Geutanyong sidroe, ngon lam kubu soe treb udeb teuh. Treb lam kubu, sabab lam kubu hana teujan. Pajan kiamat donya lé Allah. Pada watée kiamat, ada kiamat singoh dong di mauqif 30 thon akhirat. Ha? Cuba bayangkan siuroe-uroe kiamat 1000 thon donya. Subhanallah, ya Allah. Nyoe maka nyoe beujeuet pelajaran, terutama keu lôn dan kepada Teungku bandum. Nyang keulhèe ialah singoh bangkit lé Allah, geutanyoe mandum pruet geutanyoe lagèe gunong. Ubé-ubé gunong dum pruet teuh. Soe teuma ureueng nyang pruet ubé gunong singoh? Soe teuma? Sedangkan lam pruet nyan uleue kala limpeuen. Nyoe adalah neuhôi neuseru daripada pihak Allah. Nyoe keuh ureueng-ureueng nyang mani'uz zakah, ureueng-ureueng nyang hana peudeukeue. Nah, dakeuet galeueng, na dakeuet harta, geutanyoe, dakeuet perak, dakeuet binatang, tijarah, perniagaan, ya kan? Nah, memang bak geutanyoe nyoe hana sama, buah-buahan hana bak geutanyoe. Nyoe ureueng teuga-teuga dakeuet. Nyoe ureueng nyang theun-theun dakeuet, maka nyan pruet singoh uroe kiamat ubé gunong, lam pruet kala limpeuen uleue lam pruet nyan. Naudzubillah. Ka ilée nyang keulhèe. Nyang keupeuet ialah watée neuhasyar neubangkit singoh lé Allah bak uroe kiamat. Iteubiet darah lé geutanyoe bunoe bak babah, lam pruet-pruet geutanyoe bunoe ka abéh teusuet keuluwa bunoe. Ya, ka abéh teusuet keuluwa pruet geutanyoe. Seudangkan bak babah geutanyoe iteubiet apui dan neuhôi daripada pihak Allah, nyoe keuh nyoe ureueng-ureueng nyang dusta bak jual beuli, bak bloe peubloe barang. Tapeubloe, maksud jih meunoe, tapeubloe lé nyoe eungkôt, kon nyoe bloe eungkôt. Bloe eungkôt lé geutanyoe siton. Ya kan? Takoh geutanyoe 10 kilo. Ya, meunyoe surah idéh idunong, meunyoe kamoe bloe jih, ngon droe ngon Pak Nur, bloe jih, meunyoe bloe-bloe coklat, meunyoe bloe boh kiyueng, boh kiyueng 50 kilo. Ya, kilo koh 10 kilo. Keupeue nyang lé po nyoe pang, pang geuhon 10 kilo geuhon pang. Nah, geuringoh uroe kiamat, abéh nyang pang nyan lam pruet jih. Nyoe. Óh lheueh teukeudi tameukat saka, tameukat sira, tameukat minyeuk dan lain sebagainya. Ha? Curang tentang timbangan. Nyoe teumasok ialah orang-orang golongan nyang keupeuet, nyang ureueng nyan ilée darah bak babah pruet peusuet keuluwa dan bak babah iteubiet apui. Itulah orang-orang yang curang tentang timbangan. Ka, nyang keulimong. Nyang keulimong bangkét dari kubu singoh lé geutanyoe ialah bèe leubeh khèb daripada bèe bangké. Soe teuma ureueng nyan? Ureueng nyan nyang musom daripada manusia, tapi hana geumusom geuh nyan bak Allah. Geumusom dari manusia, tapi hana geumusom bak Allah. Nyoe keuh nyoe ureueng-ureueng nyang hana takwa. Tapi meunyoe ureueng takwa, geuhnyan geumusom bak manusia dan bak Allah teutap hana geumusom. Meuseu bak manusia geumusom, bak Allah hana geumusom. Meukiban jalan kubur, kubur masjid, hana cara. Hana cara, nyang masjid dah dikubur. Ingat. Ingat, eh? Masa Nabiullah Musa kaum Bani Israil. Ya. Itu surah yang kedua. Na sidroe ureueng inong, ureueng inong nyan ahli ibadah. Lakoe geuh ahli ibadah, gobnyan ahli ibadah. Jadi ka sibuleuen leubeh ka duek hana makanan, Bu. Surah bak nyoe hana breueh, aneuk ka diklik. Diklik sabe-sabe aneuk, "Mak, neubi makanan, mak, ka jeuet lôn." Geubeudôh lakoe sidroe ureueng ahli ibadat, yaitu jak mita meusaboh nyan geujak hana meurumpok makanan, hana meurumpok peukeurjaan. Akhé geupike lé geuwoe rumoh geupeugah bak peurumoh geuh, "Hai peurumoh lôn, kiban cara lé ho nyang lôn jak, lôn mita raseuki hana meurumpok, sapat lôn lakée makanan han jibi." Taci jak useuha gata. Geubeudôh lah peurumoh jak useuha, geusurah geutanyoe uroe nyoe geubeudôh jak panton geuh bak ureueng nyang kaya-kaya that lam meunan. Geubeudôh peurumoh geujak keu bak saboh rumoh ureueng kaya. Geubi saleuem. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Meunoe lôn peugah bak droeneuh hai Teungku hai. Lôn aneuk lôn ka deuk, lôn ureueng gasien. Aneuk lôn ka diklik sabe-sabe lam keuadaan deuk. Neubi makanan keupada kamoe, sayang aneuk lôn. Sayang lakoe lôn." Nyang geukheun lé ureueng inong nyan. Geukheun lé teungku nyan, lé toke nyan, "Jeuet lôn bi makanan keu droeneuh, tapi deungon na saboh syarat." "Peue syarat nyan?" "Meu'ah Teungku Umi, syaratnya ialah droeneuh wajéb meulayani ulôn tuan. Nyan keuh toke bunoe ureuëng kaya bunoe. Karena nyan permintaan gobnyan dalam keadaan menangis, dalam keadaan menangis dia berbicara, dia bermunajat kepada Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, bék roh lôn lagée nyan. Walaupun aneuëk diklik bunoe, ya namun mantong geumeudoa nyan, bék roh geupeubuet meunan. Akhé buet geujak woe rumoh, ban woe rumoh harapan daripada aneuëk, daripada lakoe na geupuwoe makanan. Rupanya sapeue hana geupuwoe mi nunggu, na geupuwoe sapeue. Diklik lam aneuëk meucuko brat, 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 diklik aneuëk. Akhé buet timbullah lam ulée gobnyan. Nyoe lagée nyoe aneuëk lôn sabe diklik lam keuadaan duek, ka keubah lôn tem keudeh supaya na meurumpok makanan. Di bak toke nyang ka na geujak baroe. Maka singkatlah cerita aneuk beudôh ureuëng inong nyoe bunoe, tapi nyan ureuëng takwa kepada Allah. Nyan ureuëng takwa, bunoe surah nyang tujoh boh bunoe. Geubeudôh geujak alat keudeh bak toke nyan geupeugah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Toke, aneuk lôn ka brat tuju iklik. Deuk that ka hana pajoh makanan, ka buleuen keubeutôi ya." Jeuet, lagée lôn peugah baroe. Nyan apabila droeneuh tem layani lôn, maka ulôn tuan akan memberikan makanan kepada droeneuh, suami droeneuh, aneuk droeneuh. Nyoe ka meunan peugah ka jeuet cit. Rupanya seorang ibu, nyoe teuh ureuëng agam, ibu. Rupanya sidroe ureuëng inong hana geukalon aneuk geusakét. Sidroe ureuëng inong hana geukalon aneuk geudeuk. Sidroe mak hana geuingat aneuk meurawong-rawong karena tidak ada makanan, rela tubuhnya itu dibiarkan dijamah oleh orang lain. Maka coba tabayangkan, dum nan cinta ureuëng chik inong teuh keu geutanyoe aneuk. Ka saboh poin. Poin nyang keudua, ialah bunoe ureuëng agam nyan bunoe watée ka neucok ureuëng inong bunoe meutamong bak satu teumpat ingin melakukan sesuatu, maka bak watée nyan peue ka keujadian nunggu. Ureuëng inong nyoe bunoe sang-sang lhak-lhak teulheueh, ulée-ulée ka teusuet sang-sang, aki-aki ateueh teusuet, meutot-tot ie kepada Allah. Ipo rumoh ubé-bé raya, maka ditanyong lé toke bunoe, "Pakon teuma droeneuh meunoe?" "Lôn ie lôn keu Allah. Lôn tidak bisa bersembunyi daripada Allah. Boleh daripada manusia lôn bersembunyi, tapi daripada Allah lôn tuan hana jeuet lôn musok. Lôn ie lôn keu azab Allah, tapi apa boleh buat karena lôn butuh aneuk lôn bunoe." Teupike lé ureuëng kaya bunoe. Ureuëng inong nyoe dum nan peudeh, dum nan gasien, aneuk diklik hana makanan, droe geudeuk hana makanan, tapi mantong ie kepada Allah. Pakon keuh lôn nyoe, ya Allah? Sedangkan lôn makanan lôn pajoh, udeb beurada, udeb serba keuseunangan, lôn hana teuingat lôn keu Droeneuh, ya Allah. Maka tersimpuhlah pemuda tersebut, ureuëng kaya bunoe, bermunajat kepada Allah, "Ya Rabb, neupeuampon dosa lôn, ya Allah, neupeuampon, ya Allah." Maka peue dikheun lé ureuëng kaya bunoe, "Wahai ureuëng inong hai, sebahagian harta lôn, lôn seudeukah keu droeneuh tanpa ada sesuatu syarat pun." Hana jadi peubuet perbuatan tersebut. Pakon? "Ittaqillaha haitsuma kunta, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Takwalah kepada Allah di mana pun kamu berada. Kon di rumoh mantong nyang takwa kepada Allah. Bak geujak meulakée, geujak meugadée bak ureuëng laén pih, gobnyan takwa kepada Allah. Takut dia kepada Allah. Itulah orang-orang yang sebenar-benar takwa. Maka poin nyang keudua, pakon keu jeuet lagée nyan? Allah mantong neupeulara ureuëng inong nyan, tapi harta meurumpok dan gobnyan keuhormatan teujaga. Itulah orang-orang yang muttaqin. Neukalon lam donya mantong neujaga lé Allah. Uroe kiamat singoh, "Innal muttaqin fi maqamin amin." Ureuëng nyang muttaqin akan na keuseulamatan di dunia sampai yaumil qiyamah. Teungku, bukon mandum nyang ka hadir. Padum boh kana? Nyoe tinggai padum boh kana? Hana tinggai geulie. Padum? Dua. Limong. Limong ialah ulôn musöm bak manusia, hana musöm bak Allah. Inoe nyang keunam. Nyang keunam adalah neubangkit bak uroe kiamat singoh lam keuadaan singoh ureuëng ulée na, badan na, tapi takue nyan nyoe halkom nyoe, nyoe. Mareh, mareh hana lé kan tueng luwa mu. Ha, tapi tueng luwa sampai u likot di kamu mareh. Geuhôi daripada pihak Allah, nyoe keuh nyoe ureuëng-ureuëng nyang ék saksi dusta. Ureuëng keunan nyang ék saksi dusta, ya, nyoe keuh ureuëng nyang sumpah beutôi kan? Ya, ureuëng saksi dusta. Biasa keujadian meunan na sidroe, na saboh keuluwarga paki lakoe ngon peurumoh. Nah, jadi enteuk di lakoe karena na beulanja bacut, Dua ureuëng laén baroe. Nyoe lôn teuk ihôi u mahkamah Pidie keudeh. Bak peungadilan nyan ka peugah laju peurumoh lôn seulingkuh. Ka peugah laju pulan-pulan. Nyan, nyoe contoh. Ya. Jadi beudôh ureuëng agam nyoe péng sijuta bunoe, dua keu 2 juta. Ngaku dikeue hakim Didi, kok palée bahwa beutôi sinoe bahwa ka jeuet keu ureuëng lucu. Nyang gara-gara 2 juta nyan, nyang meuneupeue 2 juta nyan han ék tatanggong risiko uroe kiamat nyoe lam nuraka, sapat ngon ureuëng nyang yue bunoe. Nyoe keuh nyoe watée bangke singoh, nyan takue geuh nyan, beusé keuluwa beutôi. Naudzubillah. Nyan nyang keuenam. Nyang keutujôh, uroe kiamat neubangkét lé Allah singoh ureuëng nyang hana lidah. Ureuëng nyan singoh bangkét hana lidah. Ilée bak babah geuh nyan darah. Ilée bak babah geuh nyan lanoh. Neuhôi daripada pihak Allah. Nyoe keuh nyoe ureuëng-ureuëng, yaitu nyang geuyue gob untuk seumeuleuh. Atau saksi dusta. Itu contoh geuh. Ha. Ureuëng nyan geumeungaku deungon seubeunarnya, tapi tanyoe tatham, bék tapeugah nyang seubeunarnya, bék lagée nyan. Itu watée ka saksi lagée nyoe, lagée nyoe, nyang meunan, nyang salah geupeugah. Nyoe ureuëng nyoe singoh hana lidah uroe kiamat. Lidah nyoe hana. Oh, lheueh hana lidah, bak babah iteubiet darah dan lanoh. Nyang keuh nyan ureuëng-ureuëng nyang yue ureuëng laén untuk berdusta. Ha, tujoh. Nyang keulapan. Nyang keulapan ialah ureuëng watée neubangkét dari kubu singoh, tutôp ulée. Ulée nyan tutôp. Óh lheueh nyan tutôp aki. Dan ureuëng nyan ateueh parot geuh meungalirlah padit-padit boh krueng, nyang krueng nyan itu daripada bara api daripada neuraka Jahannam. Dan ilée ateueh krueng nyan lanoh, dan ilée ateueh krueng ateueh parot nyan, yaitu danur. Nyoe soe teuma? Nyoe keuh ureuëng-ureuëng nyang zaniah, ureuëng-ureuëng nyang meuzina. Nah, kiban nyoe uroe kiamat. Nyan bée leubeh khét nibak bée bangkét. Cuba neubayang Teungku Mi, bak uroe kiamat singoh. Nyoe Teungku Mi dikalon singoh ureuëng ramé teuh. Dari phon Nabi Allah Adam sampai kiamat donya meusapat bak teumpat nyang saboh. Cuba neubayangkan keudroe neuh, singoh ureuëng-ureuëng nyang hana amalan, ureuëng-ureuëng nyang hana ibadah keupada Allah, kadarnya neupeugah leubeh daripada 50 ribée thon akhirat nyoe. Nyang ban trép bak tapreh peungadilan. Tapi bagi ureuëng-ureuëng nyang na meuiman, nyang peubuet amal nyang saleh, Allah mudahkan segalanya kepada mereka dan kadarnya lagée seumayang leuhô ngon seumayang asa. Nyang lagée nyan pada. Nyang keujeuet uroe nyoe, geutanyoe menujulah kepada Allah. Berubudiyahlah kepada Allah. Dikala Allah mantong neubri keuseumpatan keupada geutanyoe ban-bandum. Nyang keusikureueng, teubeudôh daripada kubu singoh lé geutanyoe muka itam. Walaupun uroe nyoe putéh muka, uroe nyoe taeu ureuëng saleh, muka lagak-lagak muka. Muka putéh, keudeh rupanya pakai glowing. Dah muka putéh, muka itam. Pih, pih. Ya. Maknanya uroe nyoe ka mudah lom nyang teumbon mita ubat nak pijuet. Nyang pijuet-pijuet peusan bak online ubat nak teumbon. Nyang putéh-putéh mita ubat bak online nak jagat. Pokok jih nyang ka neupeugah lé Allah, jeuet meunan beulaén galak droe. Teukeudi neutanyong man Teungku, na salah nyan Teungku, hanjeuet, ada nama hana taubah beuntuk nyang neupeugah lé Allah, jeuet. Hai Hawa, teucik kulét beuputéh teuh. Hana peue. Bleu-bleu keudroe nyang meuboh alia mirah. Bleu kulét-kulét keudroe, putéh keudroe. Keumudian tu, nyoe nyang teujadi peurtanyaan kon nyan tu. Uroe nyoe lé geutanyoe nyoe teuntang fisik jasad geutanyoe ka tapeulanggar. Pakon lé geutanyoe teuntang akhlak uroe nyoe han tapeulanggar? Seudangkan geutanyoe tamong syeuruga kon wab dari muka, kon wab le harta, kon wab pangkat jabatan teuh, tapi tamong syeuruga, "Walakin yanzuru ila qulubikum," até beugöt. Nyoe keuh nyoe akhlak. "Wa a'malikum," amai nyang göt, nyoe keuh beu ikhlas. Nyan tamong syeuruga. Apakah dia itu si kaya, si miskin, si cantik, si hana cantik, ka meunan teuh. Ha, jadi nyang keu lagèe nyan, nyan nyang tamong syeuruga. Maka ureueng nyang itam muka bunoe na neusawa, nyoe keuh ureueng-ureueng pruet geuh nyan, lam pruet geuh nyan peunoh bara apui neuraka Jahannam. Nyoe neuhôi daripada pihak Allah. Nyoe keuh nyoe ureueng-ureueng nyang pajoh harta aneuk yatim. Nyang meunan pajoh harta aneuk yatim. Nyang keujeuet uroe kiamat singoh, aleuh neutamong Nabi lam syeuruga. Watèe neutamong Rasulullah lam syeuruga, ka na sidroe ureueng inong geudong bak binéh pintoe syeuruga. Neukheun lé Rasulullah, "Soe droeneuh? Pakon bagaih that droeneuh, ureuëng laén mantong ipat, droeneuh ka nyoe ho?" "Ya Rasulullah, lôn nyoe umat droeneuh. Ya Rasulullah, lôn lôn patéh kiban neupeugah lé Allah dan kiban neupeugah lé droeneuh, ya Rasulullah." "Nyoe man pakri kiban droeneuh lam donya?" "Lôn tuan lam donya meunoe, ya Rasulullah. Lôn lôn meukawen, lôn meukawen na aneuk lôn padub boh. Tapi di kala nyan keuh meuninggai lakoe lôn, hingga lôn ka tuha dan aneuk lôn jak tumpah lam-lam surah nyoe. Lôn tumpah bak aneuk peue nyang jeuet lôn mita nafkah, lôn biayai aneuk hingga sukses dan jeuet keu aneuk soleh dan solehah. Sampai ka maté lôn, lôn hana lôn keuluwarga laén selain daripada suami pertama, lôn didik aneuk-aneuk yatim nyan." Nyan rupanya keulebihan ureuëng inong nyang jaga aneuk yatim, rumoh nyang jaga nyang na aneuk yatim, deuh u langét lagée neukalon buleuen atau bintang di langét. Meunan kheueh deuh geutanyoe di bumoe neukalon lé para malaikat. Tapi rumoh-rumoh nyang ilanya aneuk yatim, hana seupôt rumoh nyan. Toh rumoh nyang ilanya aneuk yatim? Sidroe ureuëng inong umu 20. Uroe nyoe umu 23, na aneuk saboh. Meukawen ngon sidroe ureuëng agam. Ka meuninggai lakoe, 25 ka meuninggai lakoe, ka mantong muda. Kon hana surah, hana meukawen lé. Jeulaih, insya Allah, saya yakin lôn geumeukawen lah mantong muda, geumeukawen. Pertanyaannya ialah, di ureuëng inong nyoe bunoe kon geupajoh geuhnyan nafkah dari suami. Tapi na harta aneuk yatim nyang geukeubah lé lakoe geuh, atau harta aneuk geuh, aneuk mantong cut nyan, geupajoh nyan lakoe nyan, nyan zalim lah. Makin cara man hukuman lakoe lôn hana buet, neumita nyang na buet. Kiban neupeugah hana buet? Hai Teungku, geupeugah bri awai na buet, watée lôn meukawen ngon lôn ka hana lé buet, geujeuet kucok an. Hana rasa nyan, hana peureulée mita haleue na jeuet. Ya, adoh peureulée pri, apa that na meukawen ngon janda kaya. Buta janda kaya cit péng yatim. Hak-hak inong jeuet pajoh dum teuna hak inong na ngon 2 hektar tu. Nyan, nyan laén-laén surah. Nyoe atra yatim nyang hak jih meunoe. Nyoe pajoh, neucok, nyan zalim. Nyan kheueh singoh watée bangkét uroe kiamat, muka geuh nyan itam, lam pruet ureuëng nyan adalah peunoh ngon bara api nuraka, nyoe kheueh singoh neuazeueb lé Allah Subhanahu wa Taala. Semoga geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang santun dan menyayangi anak-anak yatim. Karena neupeugah lé Nabi, aneuk yatim adalah aneuk lôn dan ureuëng fakir miskin adalah saudara lôn. Ureuëng nyang santun aneuk yatim, ureuëng nyang memberi makanan kepada fakir miskin, nyan ka neubri makanan kepada anak Rasulullah dan saudara Rasulullah. Pakon? Karena neupeugah lé Allah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Pendusta agama, ureuëng nyang hardi aneuk yatim. Pendusta agama, ureuëng nyang hana membantu fakir miskin. Ka. Nyang keu-10, ya, betul, betul. Nyang 10 singoh watée bangkét di uroe kiamat, ha, yaitu ureuëng nyang supak, ureuëng nyang budok. Ha, watée bangkét ureuëng nyang supak ngon budok. Soe watée man ureuëng nyan, hai, daripada pihak Allah. Nyoe kheueh nyoe ureuëng-ureuëng nyang durhaka keu mak ngon keu ayah. Teungku bandum, terima kasih keu Teungku Imum. Bunoe peugah keu Teungku Imum. Bunoe meudoa keu mak keu ayah. Kamu nang nyoe? Ha, buka. Neubayangkan, droeneuh uroe nyoe na aneuk tujoh boh. Neujak tumpah, neujak rata gampông, neujak rata kidée, neujak mita nafkah, padub uroe teuk mak peugah untuk tabloe sie dikira keu aneuk. Geutanyoe ureuëng agam, yong sie teupeu meublong di hana péng teutông leubeh. Tawét-wét di Pantai Labu ini bak pasai sie limong, tamita lagi teutông di hana péng hana bui baju limong. Watée tawoe rumoh lé nyoe rumoh laén ka abéh nasi mandum di aneuk geutanyoe iduek, abéh lé pintoe ayah lôn hana dua buku sie. Pakon lôn peugah meunan? Pakon nak ingat keu mak. Lôn ureuëng duek kubu bak boh. Ureuëng syik lôn rata blang lôn jak tumpah. Mungkin droeneuh seunang-seunang dah nan droe. Tapi lôn peugah lôn nak teuingat ngon ureuëng syik. Tapi di kala uroe nyoe lôn hana teuingat ngon ureuëng syik. Nyoe buleuen Syakban menuju Ramadhan. Karena Syakban adalah gerbang menuju kepada Ramadhan. Ramadhan pertama 10 awai rahmah. 10 nyang keudua maghfirah. 10 nyang keulhée itqu minan nar. Tapi di kala geutanyoe bunoe nyoe ureuëng durhaka keu mak keu ayah, jangan mimpi engkau tercatat sebagai orang muttaqin dan tempatnya jannah Allah tidak akan kita dapatkan. Bayangkan, tujoh boh aneuk ka duek-duek inan, geubôk lé mak tanyoe lam mangkok, duek. Nyak, bék bagi-bagi ngon abang, bék bagi-bagi ngon adik. Nyoe keuh sie sikilo, ya alhamdulillah, na neubri keumudahan lé Allah. Na ijok bak gob, gob na idéh péng ayah, hana na kapajoh ngon keudua. Bèk ka klik-klik ngon keudua. Gét, ijok pompa, ka di hotel tu. Geujaga. Keudroe geuh meusikrek ngon keudua. Ayah hana keuneuk pajoh keudroe geuh, mak hana keuneuk pajoh keudroe geuh, asai kana keu aneuk. Neubayangkan dum nan cinta mak dan ayah keu aneuk watèe uroe nyoe mantong. Pakri uroe nyoe mi. Teungku, uroe nyoe droeneuh Teungku, ngeuéh ngon lakoe mangat teuka tho, na teuingat mak lam kubu geupoh malaikat. Ha? Neujak ateueh honda ngon lakoe neukeudeh u pantai nyang maén, nirang menyambut bulan suci Ramadan atau uroe Lebaran, na teuingat mak di alam kubur, iyup bak lawah inan teungoh diseumpet lé kubur. Na teuingat. Pakon geupoh lé malaikat? Gara-gara bak jih peulade geutanyoe lam donya tinggai puasa hana qada. Pakon geupoh lé malaikat? Karena bak jih tinggai seumayang. Uap geutanyoe adoh teutoh ié sabe hingga lé gobnyan bunoe tinggai seumayang hana qada. Pakon geupoh lé malaikat? Karena bak jih gobnyan hana geujak beuet. Karena sibuk adoh geuhira-hira geutanyoe. Sakét po nyoe teuga po jih, sakét po jih teuga po nyoe. Cuba bayangkan ata nyan ureueng nyoe, nyoe ka lheueh na saboh-saboh aneuk. Bayangkan perjuangan. Bèk neubiarkan mak geupoh lé Allah dalam kubur. Bèk neubiarkan ayah geuazeueb dalam kubur sampai uroe kiamat. Dum nan gaséh sayang mak dan ayah keupada geutanyoe, meunan kheueh beuneucinta dan geugaséh lé Allah keupada ureueng syik geutanyoe. Nyoe doa. Maka tameudoa, "Ya Allah, deungon beureukat bulan Rajab, Syakban dan Ramadan, ya Allah, neupeuampon dosa mak dan ayah lôn. Deungon beureukat bulan Rajab, Syakban dan Ramadan, neupeuluah kubu dua ureueng syik lôn. Deungon beureukat bulan Rajab, Syakban dan Ramadan, ya Allah, neupeungeut kubu umi dan bapak lôn." Nyan tameudoa. Dan neupeuleupah, ya Allah, watèe neujak singoh ateueh tutoe siratal mustaqim. Bèk teupleset gaki gobnyan, ya Allah, di ateueh tutoe siratal mustaqim droe. Neupeuduek, ya Allah, mak ayah lôn dalam jannatun naim. Bagian dua. Keubayang. Keunan sayang dia. Uroe nyoe hawa dan neucom gobnyan. Uroe nyoe hawa dan neupuwoe sie gobnyan hana lé. Uroe nyoe hawa dan neupeugah mak lôn ubat droe hana lé. Pakon uroe jih watèe geulakèe ubat, watèe teuga uroe jih hana tem lom. Pakon watèe geuyue uroe jih hana tem lom. Pakon uroe nyoe geulah. Lôn peugah lôn. Meunyoe uroe nyoe droe hana neupeureumeun keu ureueng syik mantong udép, nyan hana peue meulumpoe teungoh droe neupeureumeun droe. Nyoe karma. Na sidroe ureueng sukses aneuk keu ban 10 boh, jeuet keu ureueng rayeuk. Watèe ka tuha geuh, peurumoh hana lé ka tinggai, tinggai sidroe. Watèe ka tinggai sidroe geuh nyan, nyan inong nyang sakét, ureueng jiran teuh nyang meusakét. Lhèe po aneuk meusaboh hana woe. Jitanyong lé ureueng laén, "Hai Teungku, peue jeuet mak meunan aneuk droe?" Padahai aneuk droe kon ureueng na peundidikan. Berarti durhaka aneuk droe. Ulakèe meu'ah, bèk kheun-kheun keu aneuk lôn durhaka. Peue jeuet meunan peugah? Nyang durhaka kon aneuk lôn, tapi lôn. Peue jeuet meunan peugah? Lôn baroe jih sibuk bak lôn hira aneuk, sibuk bak lôn peusikula aneuk, hingga lôn hana lôn peuduek mak ngon ayah lôn sakét. Geuwoe hana teumé woe, beulanja hana pernah lôn jok, maka sapeue lôn hana lôn peurumoh. Uroe nyoe Allah meuhuköm lôn dalam donya bahwa aneuk lôn meusaboh pih hana jipeurumoh lôn. Biarkan lôn menderita lagi. Cuba bayangkan. Nyoe karma lôn. Maka nyoe nyang keupadum bunoe, nyang keusikureueng ialah ureueng nyang supak, ya kan? Nyang ureueng nyang hana taat keu mak, keu ayah. Ya, nyang keu-10, nyang keu-10 neubangkit dari kubu bunoe. Nyang keu-10, ya. Nyang keu-11. Nah, dua boh tu kan. Nyang keu-11 ialah ureueng-ureueng watèe bangkit teungoh uroe kiamat nyoe buta até. Nyoe ureueng, "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Ureueng-ureueng nyang berpaling daripada peringatan Allah. Allah mengharamkan khamar, dia meminumnya. Allah mengharamkan judi, dia melakukannya. Maka uroe kiamat, ureueng nyang singoh watèe geubangkit, hati dan mata mereka buta. Nyoe nyang keulhèe. Nyang keudua blah. Nyoe nyang keudua blah. Wa'adallahu alladzina amanu wa 'amilus shalihat lahum maghfirah wa ajrun 'azim wa rizqun karim. Allah telah berjanji dengan orang beriman, berbuat amal yang saleh, lahum maghfirah, Allah ampun dosa. Watèe geubeudôh nyoe jamaah keudua blah, muka lagèe buleuen keudua. Soe teuma ureueng nyan? Ureueng nyang melaksanakan nyang Allah yue dan geupeujiôh nyang Allah tham di tujoh peukara bunoe. Maka kesimpulan tabeuet bak malam nyoe ialah geutanyoe ciri orang muttaqin itu na tujoh macam. Pertama, babah nyoe untuk berzikir, keudua pruet pasoe nyang haleue, nyang keulhèe mata kalon nyang haleue, nyang keupeuet punyueng deungoe nyang haleue, keulimong jaroe beugalak meuseudeukah, keunam gaki jak beuseuring keunoe masjid bak teumpat nyang munafah, nyang keutujoh até geutanyoe beugöt-beugöt, apalagi dalam bulan suci Ramadan, sangkaan kita kepada Allah beugöt, sangkaan kita kepada manusia juga beugöt. Semoga geutanyoe geupeukumpul singoh lé Allah bak teumpat nyang göt dan sajan ureueng nyang göt. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, dengan berkat bulan Rajab, Sya'ban dan Ramadan, neupeuampôn keu desya kamoe, ya Allah. Neutuntun sabe kamoe bak jalan nyang göt, ya Allah. Neupeumudah rezeki dan barakah, ya Allah. Neupeupanyang umu guna lam ibadah, ya Allah. Neubri, ya Allah, beumeuninggai kamoe dalam keadaan husnul khatimah. Ya Rabbi, ya Allah, dengan berkat bulan Rajab, Sya'ban, Ramadan, neupeuampôn desya mak ayah kamoe, ya Allah. Neupeugöt kubu dua ureueng syik kamoe satu keubun daripada keubun syeuruga Droeneuh, ya Allah. Neutempatkan mak ayah kamoe dan kamoe nyoe mandum dalam syeuruga Droeneuh, Jannatun Naim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada Teungku, Umi mandum. Semoga nyang ka buet siat bunoe nyoe menjadi amal nyang saleh kepada geutanyoe, beujeuet keu kaya watèe tamati, beujeuet pelajaran untuk udép, dan semoga geutanyoe lagèe nyoe lam donya tameusapat dan juga meusapat singoh uroe kiamat pada tempat yang satu, yaitu dalam jannah Allah. Dan segala kekurangan dan juga kesilapan daripada ulôn tuan, mungkin kureueng seunang atau kureueng mangat dalam penyampaian, ulôn tuan lakèe meu'ah beu that. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.